يا رسول الله سلام عليك واسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله سلام عليك واسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول الله أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة يا رسول الله سلام عليك واسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي يا رسول الله سلام عليك واسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول الله فاسأل الرحمن في حاجتي يا الله انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih minal ghafur wa tanzil ma'mul ila alladzi syafiina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala man nabi sallallahu salih wa ala man nabi syayykhuna al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-Mukarramun wal Muhtaramun yang ulul hormati dan muliakan para habaib, para alim ulama, guru agama, tokoh agama, para tatuha masyarakat, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah ta'lim Ramadan, subuh Ramadan, Masjid At-Taubah yang dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama, mari kita bersyukur, berterima kasih hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala
atas nikmat-nikmat yang diberikan Allah kepada kita yang tidak terhingga banyaknya. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kata Allah, jika kalian ingin menghitung nikmat-nikmat yang kuberikan, niscaya kalian tidak akan mampu untuk menghitungnya. Oleh karena itu, dengan banyaknya nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, orang-orang saleh, orang-orang wali Allah Subhanahu wa taala, mereka hidup di dunia senantiasa bahagia. Hidup di dunia senantiasa dalam kenikmatan, dalam kesenangan. Jadi orang-orang saleh, para kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan kita semua termasuk di dalamnya. Mudah-mudahan kita hidup dijauhkan Allah daripada berduka cita. Mudah-mudahan surah Fatihah yang kita baca di dalam setiap salat kita, yaitu Alhamdulillahirabbil alamin. Artinya kita hidup ini selalu memuji dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan hati kita dan pikiran kita, bilanya memuji itu berarti maitihin nikmat. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan apa yang kita ucapkan itu selarasai dengan hati kita. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan, kegembiraan selama kita hidup di alam dunia ini. Karena orang yang sukses hidupnya adalah bukan orang yang kaya. Orang yang sukses hidupnya adalah orang yang punya banyak jabatan, kedudukan dan lain sebagainya. Tetapi orang yang sukses hidupnya adalah orang yang mensukseskan hatinya, senantiasa selalu gembira, senang kepada apa-apa yang ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Mudah-mudahan kita sebarataan dibantu, ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Doakan ulun dan doakan pian, mudahan kita hidup ini jangan pernah ada di dalam hati kita ini gara-gara keduniaan kita jadi sakit hati, kita tinggalkan yang demikian. Karena selama kita hidup ini ada sakit hati, maka iman kita tidak sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dengan iman tidak sempurna, maka kita akan ngalih, sulit untuk mendapatkan yang kita harapkan di akhir hayat kita, yaitu husnul khatimah. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Di dunia ini kita disuruh untuk memperbanyak memuji. Pertama memuji kepada Allah, kemudian memuji kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan memuji keduanya ini, insya Allah Allah berikan hati kita ketenangan dan kebahagiaan, dan hati kita akan menjadi terang. Kemudian dengan memuji Allah dan Rasulnya, insya Allah Allah hilangkan segala macam penyakit-penyakit yang ada di dalam hati kita. Kemudian dengan memuji Allah dan Rasulnya, kita hendaknya memantapkan hati kita bahwa yang patut untuk dipuji adalah Allah Subhanahu wa taala. Makhluk yang patut untuk dipuji adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, tinggalkanlah untuk memuji kepada diri sendiri. Karena dengan memuji diri sendiri itu akan menimbulkan daripada penyakit-penyakit di dalam hati. Di antaranya adalah yaitu senantiasa mendapat ketidaktenangan di dalam hati.
Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menyambung daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semalam, bahwa jar Nabi sitatu asya'a tuhbitul amal. Ada 6 perkara yang menghapuskan, yang menghilangkan amal-amal seseorang. Jadi amal kita ini kada ada lagi kena nilainya. Amal kita menggawi nang 6 macam ini atau salah satunya. Jadi amal kita itu kada ada kena hilang, nilai itu kada diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita di dunia ini hakikatnya sebenarnya adalah, bahasanya itu berjualan. Jadi kita di dunia ini berjualan. Sembahyang itu berjualan benarnya, sembahyang, kemudian puasa. Nah, siapa yang menukarinya itu? Yang menukarinya itu Allah. Nah, itu hakikat sebenarnya. Nah, oleh karena itu, supaya jualan kita dan dagangan kita ini payu, ya kan? Payu. Maksud payu itu kan diterima. Nah, diterima. Nya kada payu itu berburukan. Nah, nya kada payu itu berburukannya. Nah, amal nang kada payu ini adalah yaitu seperti barang. Barang itu umpama rusak. Nah, seperti itu juga orang nang beramal, bilanya hatinya rigat, bilanya hatinya rusak, amal itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa nang 6 macam? Nah, semalam kita membaca yang pertama apa semalam? Al-istighalu bi uyubil khalqi. Jadi bilanya orang ketujuh di dunia ini sibuk, ya kah, mengurusi aib-aib makhluk. Nah, kesalahan orang, dosa orang, maksiat orang, gawian nang kada baik di wadah orang. Nah, kita sibuk mengurusinya itu lah. Nah, bahkan umpama kita viralkan. Nah, kita viralkan supaya orang tahu bahwa orang itu umpama ya kah gawi dosa, gawi maksiat, nah, gawi kesalahan, pokoknya aib-aibnya, keburukannya kita siarakan. Nah, itu ngarannya pembawa berita. Nah, orang-orang yang semacam ini biar amal ibadatnya banyak, amal ibadahnya banyak mulai malam tadi sampai subuh ini kada balihan pada bersahapan. Seminggu begitu sejadahnya. Nah, kenapa? Ini karena sujud terus. Nah, lecetnya. Nah, kada balihan pada bersahapan, kada batal wudu ulang amal ibadat nih. Nah, tapi ada selain daripada beribadah itu ada gawian maksiat. Nah, mudah-mudahan kita ini ditutup sama sekali, ya. Nah, ini hati kita, ini bawaan hati, lah, ini bawaan hati. Kenapa orang itu montong orang kada baik? Itu bawaan hati. Karena apa? Montong orang itu jahat, kada bagus. Itu nyambeti orang, menghina orang, caci maki orang, itu bawaan hatinya, bukan montongnya nang salah, tapi hatinya nang berpenyakit. Nah, jadi mudah-mudahan kita berataan, tutup mata kita, telinga kita, montong kita lakban. Daripada mau ucap-ucap sibuk mengurusi orang aja. Ada istilah napa? Samot gajah di pelupuk mata ada kelihatan.
samud di seberang lautan nampak kelihatan. Ini bahaya ini dia. Artinya apa ya? Ampuninya tuh ganal benar aibnya, keburukannya banyak benar. Nah, ya nang sudah disampaikan, kita ini bisi aib berdataan. Kita ini bisi aib berdataan. Ulun ada aib, dia ada aib. Apa aib kita nang nyata? Kita ini banyak lupa lawan Tuhan. Otomatis sudah banyak lupa lawan Tuhan, banyak lupa lawan Rasulullah, itu dosanya itu bekongan sudah. Jadi kita ini aib berdataan. Nah, berisi dosa. Nah, karena kita ini merasa banyak berisi dosa, kesalahan, sibuk urusan kita aja. Nah, mana ya apa caranya lagi supaya kita ini kada terlalu sibuk mengurusi orang? Kita harus bahusnudzon lawan hamba-hamba Allah. Lawan orang harus bersangka baik, lawan diri kita, nah itu bersangka jahat lawan diri kita. Nah, jadi menilai orang baik berdataan. Jal almarhum Abah Guru Zuhdi, labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik. Nah, baik berdataan. Jadi insya Allah maunya kita hidup di dunia ini, kalau memandang manusia ini baik berdataan, insya Allah selamat. Ini istilahnya, walaupun kita beribadah ini sekadar mengerjakan yang wajib-wajibnya aja, sampai waktu johor gawi johor, sampai asar gawi asar, sampai subuh umpama sunatnya kada. Nah, umpama tadilah, tapi kita hati kita ini lah, nah lidah kita baik bersih, nah insya Allah selamat aja. Nah insya Allah selamat kita. Nah jadi kita mudah-mudahan lah. Nah Jalal Muhammad Zuhdi ini kan haul sidin nih. Ini haul sidin nih kan, ini kan 9 Ramadan nih. Wali Allah Ta'ala. Jadi sidin itu waktu majelis Ramadan itu, jadi sidin ini 9 Ramadan kalau nilah sidin, berarti 21 hari lagi hari raya. Nah disambat sidin sudah, artinya apa? 9 Ramadan. Jadi orang-orang wali itu terkadang lah kita kada jeli apa nang disampaikan, ya kada mau bang bepadah, nomornya bepadah tumbur alam. Tumbur alam candanya sidin tuh bepadah, buahnya aku kena meninggal 9 Ramadan tahun abut orang. Masya Allah kena terakhir insya Allah kita bertahlil. Mudahan kita dapat barokah ilmu sidin lah, madat ilmu sidin. Nah, karena ada gampangan almarhum Abah Guru Zuhdi ini lah, ada gampangan nih haul nang tadi, masya Allah lautan manusia. Nah, ini kada mustahil kena lah, nang haul akan datang kena. Nah, itu lebih besar lagi kena. Nah, lebih besar lagi kena. Nah jadi kita mudah-mudahan lah. Nah jadi yang pertama kita mudah-mudahan selalu kawat, dibantu, ditolong oleh Allah lah, supaya memandang orang tuh baik aja berdataan. Kadada di awak orang tuh keburukan. Nah itu bahasanya. Kadada keburukan, kejahatan di diri orang tuh kadada. Pokoknya bilanya bertamu lawan manusia, berkumpul lawan manusia, jar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bagus inya pada aku. Nah itu sudah tak. Jadi bilanya bagus orang berarti memuji ngaranna. Nah, memuji berarti pas ngaranna kita sembahyang tuh apa? Alham. Nah pas berarti.
Nah kemudian yang kedua, nang mahapus amal kebaikan kita nih. Napa yo? Waqaswatul qalbi, pangarasan. Jadi hidup jangan pangarasan, hati karas. Pangarasan. Haji 20 kali, umroh kada kehitungan, tapi pangarasan. Pangarasan, pangarasan, parajuan, paanggapan, apa lagi? Bulik kedua padah, nah itu. Paanggapan, parajuan, pangarasan, penyinggungan. Nah, empat sehat, 5 sesat. Nah itu. Nah jadi hidup ini jangan lah pangarasan, apalagi penyinggungan, parajuan, apalagi penyangitan. Penyangitan barang. Ada kisah lagi ya. Ari panas hari nih. Ari panas lah. Hari ini panas nah. Bapak lah puasa. Nah puasa gigi sakit pulang. Gigi sakit. Ya diuji Tuhan. Nah gigi sakit, hari panas, berabah di tengah-tengah rumah. Pilih mengetok aku nih ya, aku betal aja. Pilih mengetok aku nih, aku makan. Sarik. Nah jadi itu penyarikan. Jadi pilihnya orang hidup ini penyarikan itu jauh alamat orang soleh. Jadi orang soleh itu 2 cirinya. Jadi orang wali itu 2 cirinya. Ma jabalallahu waliyan illa bis-sakha wa husnil khuluq. Orang wali kekasih Allah itu cirinya 2. Pertama as-sakha, nah pemurah orangnya. Pemurah itu banyak lah. Bisa pemurah dari segi harta lah, harta. Kemudian pemurah dari segi ilmu, pemurah dari pikiran, pemurah daripada tenaga. Nah, banyak pemurah loh. Nah yang kedua ciri orang wali, ciri orang soleh itu apa? Yaitu wa husnul khuluq. Nah bagus akhlak. Nah apa bagus akhlak? Abu Hurairah radhiyallahu anhu ditanya, ya kan, apa husnul khuluq itu? Yaitu kada penyarikan. Nah, jadi mau hendak jadi kekasih Allah, nah jangan penyarikan, jangan pemamamayan, jangan penyarikan. Apalagi bulan puasa nih lah, mah penyarikan banan. Penyarikan banan. Orang ayam buka aja. Napa hendak apa garang mau buka pian? Takone aja di masjid ya kalau ini ayam aja. Panunya aja diubah aja, sambalnya aja diubah aja. Ayam aja. Menyarikan. Makanya Ramadan ini bukan tujuannya tuh makan, ya kalau ada makanannya. Nah jadi karas hati. Nah jadi pilihnya orang nih pangaras hati lah, karas hati nih. Otomatis orang itu kada mau menerima nasihat yang baik, manjul harusnya ada mau menerima. Nah jadi orang pangarasan ini, pangaras hati ini kada mau menerima kebenaran.
kada mau menerima nang baik nasihat ataupun saran orang, mau menerimanya inya apa ngarannya kencang inya aja, tahu inya aja. Nah, itu jaka paribahasa itu tuh lah orang pengarasan ini macam-macam dalil yang dibacakan tetap aja kada mempan juga. Quran dibacakan lawan terjemah tafsirnya ada menerima juga. Oh ngarasan deh. Hadis Nabi pulang ini jar Nabi tetap aja kada mau juga. Karas ulama pulang nang ucap nang pander, orang wali orang soleh tetap aja kada menerima juga. Kenapa? Pengarasan. Jadi pilihnya orang nih pengarasan itu kada ada manfaat nasihat itu. Nah itu kada manfaat. Nah jadi orang yang pengaras hati ini amalnya hapus hilang. Bahkan orang yang pengarasan ini masuk ke dalam dirinya itu yaitu sifat takabur, sifat sombong. Karena inya karas hati lah kada mau menerima nang baik, saran nang baik, nasihat nang baik, kada mau menerimanya. Karas pun inya aja rasa benar, rasa baik, rasa bujur. Nah itu takabur. Nah walaupun umpama nih nang menyampaikan nang baik, nang bagus, nasihat nang benar, itu umpama orangnya anom, halus umpama orangnya, tapi bujur. Nah itu kita wajib menerima. Apa aja Sayyidina Umar, unzur ila maqala wala tandur ila man qala. Pandang olehmu, lihat olehmu kepada apa nang dikatanya, jangan memandang kepada orang yang berkata. Umpama nih kakanakan anggap anak kita gin madahin ini salah bahaya, ini salah mun nyakawa biar ampih menggawi ini jangan, kada boleh hukumnya. Kita nih umpama lalakian nih lah, anak nih umpama tahu agama, tahu mendengar ceramah kah di majelis kah atau belajar kahnya, tahu kita nih lalakian nih kasana kemari umpama nih lah besalawar handap nang di atas pada lintuhot nih nah bebaju kada, bebaju kada pusat kelihatan, lintuhot kelihatan, lalakian nih. Lalu anak nih umpama sekolah pondok atau nya tahu di agama, bahaya ujar guru ulun besalawar handap ini kita lalakian nih kada boleh keluar rumah ke sana kemari. Ikam nih perguruan biasa. Ikam nih kakanakan ada banyak makan uyah. Nah coba ya kebanyakan mau uyah tinggi dada naik. Nah itu tak. Nah walau kakanakan mon jarinya nih lah, mon jarinya tuh bujur wajib kita masih kada boleh bah jar guru ulun haram hukumnya lalakian to masalah handap itu. Monnya orang nang bijak, monnya orang nang tawadu, mintulah nak lawasnya bagian hidup kada tahu lah, tahu aja nak kayak tapi abah nih macal orangnya. Misalnya telah jadi pengarasan. Nah jadi orang pengarasan ini hati inilah, jadi penting hati ini lawan kita. Oleh karena itu Imam Ghazali lah di dalam kitabnya Kimia Us-Sa'adah, Imam Ghazali menjelaskan tentang masalah hati ini. Hati itu jadi Imam Ghazali adalah raja.
Hati itu raja. Nah, kemudian hati ini kan di belakang pada jantung. Nih, susu sebelah kiri ini nah. Susu sebelah kiri nih. Nah. Jadi ada hati. Nah, hati kita itu jadi Imam Ghazali ada ngarannya anak buah. Anak buah. Secara zahir yaitu batang tubuh kita. Nah, ini panca indera. Jadi ini anak buah hati nih lah. Tangan anak buah hati nih. Lah. Mata anak buah hati, montong anak buah hati, parut anak buah hati, kemaluan anak buah hati, batis anak buah hati juga. Nah, sebaratan itu nang johir. Nah, ini nang johir anak buah hati. Nah, jadi Imam Ghazali, hati kita ini harus kita olah sebagai nang mengendalikan. Bahasa kita yaitu hati ini kita olah yaitu supir. Nah, supirnya hati ini. Jangan terpaling. Nah, raja ditunggangi oleh anak buah, disetel, diatur oleh anak buah. Hati ini tadi. Nah, lalu anak buah hati nang di dalam ada ngarannya syahwat. Nah, ini Imam Ghazali ini luar biasa pian. Jadi anak buah hati ini banyak, ada zahir, ada batin. Jadi nang zahir ya ini tadi tangan, mata, telinga, mulut, ya kah, kaki, parut, kemaluan. Itu hati yang mengendalikannya. Nah, isi di dalam yaitu syahwat. Nah, syahwatnya apa? Syahwat ini dua, ada syahwat nang baik, ada nang kada baik. Syahwat atau nafsu nang terdidik itu jadi baik hatinya. Nah, syahwatnya belenya kada terdidik, syahwatnya ini tadi. Nah, ini nang jahat nafsunya, syahwatnya. Nang kedua godok. Nah, ini jadi nang dibatin anak buah hati itu nang penyakitnya nih lah, ada syahwat, ada godok di dalam hati kita nih, itu diberi Tuhan. Nah, syahwat ini hati nang menyupirnya, keinginan. Kalau hati kita ini menyetir syahwat kita, keinginan kita. Ini keinginan kita ini baik, hati kita tuh baik. Nah, bilanya hati kita ini baik, supirnya baik, dan mengendalikannya ini baik, insya Allah anak buahnya ini baik. Nah, ini alhamdulillah kita nih 9 Ramadan hari ini. Ya Allah, di masjid, nah kita hadir sembahyang subuh. Awak kita ini adalah rakyat, anak buah hati. Jadi di bawahnya nih hati ini hendak ke masjid. Mau empatnya nih, kada mau tinggal. Hati hendak ke masjid lalu bermajelis, duduk. Ini bawaan hati pian berataan. Ini umpat nih. Nah, batang tubuh nih umpat. Nah, jadi alhamdulillah. Lawan Tuhan hati kita nih. Amun hati ini kadahakon itu bukannya batisnya nang kadahakon, bukan batisnya nang kadahakon melangkah, bukan awaknya nang kada hendak bergerak menuju tempat-tempat nang baik nang semacam ini, kada. Hatinya pian muarnya hati pian tuh kencang lah,
hendak ke majelis, kemana kah? Atau hendak ke masjid, hendak ke langgar, pasti tonya. Nah jadi mudah-mudahan lah hati kita ini dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan hati kita ini lembut lah dalam kebaikan-kebaikan. Nah, kemudian syahwat kita ini ada syahwat di dalam ini kan. Lah. Nah, syahwat kita ini bisa jadi pahala, bisa jadi dosa. Nah, mengendalikan nih hati kita, syahwatnya ada, mengendalikan syahwat. Kawin lah kan? Harapan kawin, harapan letoy, nah, kawin tuh jadi pahala loh. Kawin tuh jadi pahala, jadi ibadat. Syahwat cuma baik. Nah, diniatin yang baik. Kawin tuh apa kadang niatnya? Nah, niatnya pertama melaksanakan perintah Allah, melaksanakan sunnah Nabi. Nah, apalagi niatnya? Nah, apa niatnya? Nah, amunnya hendak nengintu aja lah, itu ngarannya syahwatnya kada baik. Walaupun nyaman aja baik. Nah itu ya kalau ini kada kau minum nih ya kalau nah memang bagus, cuman jangan itu. Nah jangan itu. Jadi niat itu hasilnya aja, artinya niatnya apa yo? Hendak membanyaki umat Rasulullah. Nah itu. Nah apa niatnya lagi nang dalam hukum menyalurkan syahwat nang baiknya apa? Memberi nafkah lawan bini. Ada dalam kitab itu ulun membaca lah, tapi pian jangan ketawa lah. Nah pada ibu dulu ada dalam kitab itu ulun baca, ada sabar itu nang makruh hukumnya lah, sabar tapi makruh. Nah ini sabar tapi makruh. Kan sabar itu ada nang wajib. Kenapa sabar wajib? Melaksanakan perintah sembahyang, puasa, itu sabar wajib. Nah yalah, ada sabar nang haram. Nah meninggalkan nang maksiat, nang dosa. Ada nang makruh. Nah apa nang makruh? Bini lah. Nah kan salah lagi jarak. Nah ini kita sekadangnya supaya tahu aja lah. Nah supaya tahu aja, artinya bini ini hendak aja, bini ini hendak abahnya aja. Kita nih lawas tak bisa, misalnya nih lah lawas tak bisa. Ulun nih asa rindu benar lawan pian. Misalnya kan lah monong kayak ini juga hidup lah. Ulah nggak lawan pian aja. Misalnya jadi jeneng bini kita yuk misalnya kan sabar aja. Itu makruh hukumnya. Nah itu makruh hukumnya. Jadi munnya bini hendak itu baik lah, waktunya bina aman bagus, waktunya jangan siang Ramadan, jangan. Nah laju aja haur kada awak sehat aja kan misalnya. Bagaimana nyamannya kita sampai di mana kah kada apa nah supaya jangan makruh. Nah itu ingatakan tuh. Nah ya hayyu ya qayyum. La ilaha illallah. Nah itu salingan aja Pak. Nah itu
Nah, jadi karas hati inilah. Nah, jadi kita nih mudahan kita dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala hati kita nih. Betul dah. Mana ya kalau sekolahan? Habisakan hari ini nah. Nang ketiga, nang maruntuh amal yaitu wahubbud dunya. Ulun capatin lah. Wahubbud dunya. Nah, cinta lawan dunia. Nah, ini bingung lagi nih. Kayak apa? Mencintai dunia sampai meruntuhkan amal. Nilai amal orang tuh ada lagi kita. Kenapa? Nah, nang dimaksud hubbud dunia di sini jadi Imam Ghazali ya kan di dalam kitab Ihya Ulumuddin, yaitu cinta dunia ini adalah sampai melalaikan, sampai kita meninggalkan amal akhirat. Kecintaan kita, kesenangan kita kepada dunia lah sampai kita ini hidup kada bersyukur lagi. Itu hubbud dunia cirinya. Makan kada hakun seadanya. Nah, jadi orang hidup di dunia ini bilenya kada syukur, kada sabar, orang tuh hubbud dunia karena. Nah, itu hubbud dunia. Jadi hubbud dunia ini bukannya orang nang berpakaian mewah, berpakaian selebelarang, rumah bertingkat 11, ganal pulang, halamannya luas. Itu hubbud dunia lah. Kada. Selama di dalam hati orang itu kada ada rumahnya itu dalam hatinya, hartanya tuh kada ada dalam hatinya. Biasanya mobil, kendaraan lengkap, sepeda lengkap, mulai sepeda nang listrik, nang macam-macam biasanya, tapi di dalam hatinya kada ada itu. Nah, ini penting. Nah, lalu timbul buahnya apa? Lalu buahnya tuh kena bilenya orang kada hubbud dunia, lalu zuhud ngarannya. Orang zuhud tuh apa kadang memiliki memiliki ya, tapi dalam hatinya kada merasa memiliki. Nah, jadi langkah pertama supaya kita nih kada pengaranna kada hubbud dunia lah, ini nang berlebihan nih sampai-sampai bagawi dunia, sampai-sampai lalai akhirat. Bagawi lah sampai kada puasa lagi tuh hubbud dunia. Bagawi dunia kada sembahyang lagi tuh hubbud dunia. Nah, itu pemahamannya. Jadi kita ini kalau menilai diri kita nih, aku nih hubbud dunia kah kada kah? Cinta kepada dunia kah? Atau cinta kepada nang maulah dunia kah? Itu ketahuan kita. Ketahuan. Nah, bilanya sampai kita berusaha bagawi dunia ini, nah, sampai kita itu sembahyang kada, puasa kada. Nah, itu sudah tuh hubbud dunia karena memantingkan perkara dunia, memantingkan urusan harta, duit, parut, sehingga untuk menghadap kepada Allah itu ditinggalkannya, itu hubbud dunia karena. Tapi kalau selama orang berusaha bagawi profesinya apapun di dunia ini, tapinya tetap aja dijauhinya perintah Allah, tetap dijauhinya. Ini bulan puasa tetap puasa, ibadah sembahyang sampai waktu sembahyang. Nah, itu orang tuh zuhud ngarannya lawan dunia. Orang tuh zuhud ngarannya lawan dunia. Nah, kemudian orang nang hubbud dunia ini ketika inya diberikan Allah Subhanahu wa taala ujian, cobaan, bala, musibah, inya kada kawan sabar tuh hubbud dunia.
ada kau sabar, ada kau mengembalikan. Kemana mengembalikan? Bahwa ini adalah takdir daripada Allah, ketentuan Allah nang wajib kita imani, qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Tiga, nang keempat, waqillatul haya. Orang nang runtuh amalnya ini apa? Waqillatul haya, hidup kada tahu disumpan. Nah, jadi hidupnya hati-hati kita lah. Nah, tahu disumpan. Sumpan lawan siapa? Sumpan lawan Allah. Sumpan lawan hukum-hukum Allah, kada ditaati. Perintah Allah kada dijalankan. Perintah Nabi kada dituruti. Nah, kada tahu sumpan. Sedikit malunya. Bahkan di akhir zaman kena naudzubillahi min dzalik, orang kena banyak sopan lawan manusia. Nah, sampai kadanya masanya kada tahu lah. Nah, jadi orang tuh banyak sopan lawan manusia kena, kada lagi lawan Allah. Nah, kemudian yang kelima, watulul amal. Nah, panjang angan-angan, cita-cita. Nah, mahayal. Kada mau guring mata aja. Mulai jam 10 berapa? Sampai jam 2. Kada mau guring. Jurang napa dipikirkan? Mahayal. Itu jangan. Mahayal. Sehingga habis waktu. Nah, banyak memikirkan nang keduniaan lah. Nah, banyak lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hidup ini jangan banyak angan-angan, banyak cita-cita. Nah, kita hidup ini ada batas. Umur kita aja kada lawas. Ya Allah, baina sittin wa sab'in, antara 60 70. Nah, kemudian yang keenam, terakhir, wazulmun la yantahi. Nah, hidup ini selalu melakukan kezaliman kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi mudah-mudahan kita hidup lah bisa berkasih sayang, lah saling hormat menghormati, saling sayang menyayangi, ya kan? Nah, di dalam kebaikan. Nah, kemudian kita hindari daripada menjolim hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kita mudah-mudahan lah bisa menjaga apa ngarannya, umumnya kita berjiran, bertetangga dan lain-lain sebagainya nih lah. Nah, ini para berjiran, bertetangga dan lain sebagainya. Jadi ngaran ada pengarah suara lain sebagainya. Nah, minta maaf, minta doa ya kalau berilaan. Nah, di luar daripada itu, kita berjiran, bertetangga lain sebagainya. Kadang-kadang ini manusia nih itu bang baru lah, kada sama, kadang-kadang bisa kada memperhatikan sebelah menyebelah dan lain sebagainya. Nah, bisa rame serongan, asik serongan, beramian lain sebagainya. Ada lah pengarannya rami serongan, asik serongan tuh. Nah, memang hobinya musik. Nah, hobi musik. Jadi salon ini kada puas dan merumah dikeluarkan. Nah, itu kedagung 2-3 jam. Itu hati-hati kita. Nah lah, jolim. Kawan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang bisa kita sampaikan, minta halal minta ridho dunia akhirat. Alhamdulillah berataan, jika ada benarnya dari Allah dan Rasul, jika ada kesalahan, kekurangan, kekhilafan, minta halal minta ridho dunia akhirat. Mudah-mudahan kita sebadataan selamat dunia akhirat, dosa-dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Abdul dzikri fa'lamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah,
إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Kita kirim Fatihah juga lah lawan siapa almarhum siapa Bapak Murjani lah, Bapak Murjani bin siapa Bilakus. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyina wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح ولا جسد في الجسد ولا قبره في القبور اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل واجعل سبب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بهذا المجلس المبارك حمدا واصلة رحمة نازلة بركة شاملة صدقة متقبلة نقدمها إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ثم ذهب إلى أرواح أبي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله وصحبه وقربه والتابعين وتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ذهب إلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم ثم ثواب إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين والمجدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة السبيل المحقين والتابعين من سن إلى يوم الدين ثم ثواب إلى أرواح مع مسجد برك وإحسانك إلى أرواح أوليائك الكون أجمعين أولياءك تسهل بهذه والله ثم ثواب وسيلة على المعنى والشبيكة والبقيع ثم ثواب إلى أرواح والدينا وأولادنا ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا وأزواجنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وجيراننا وجميع قرابتنا ولمن أحبنا فيك ولمن أرسل إلينا وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء والصالحين khususan ila ruhul alim alhamdulillah Tuhan Guru Ki Haji Ahmad Suhdian Nur bin Tuan Guru Ki Haji Muhammad wa ila ruhi Bapak Murjani bin Agus. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Wa akim nusulahum wa azim madkhalahum waj'al jannata manazilahum masakinahum ya arhamar rahimin. Wa maj'al quburahum rawdah min riyadil jinan waj'al quburahum ratan min hufarid niran
اللهم اجعله فداء له من النار وبقى له من النار واتقى له من النار وشراء له من النار وحجابا له من النار ونجاة له من النار ثم الثواب الذي لا رضا الله وقار رحمة المسلمين والمسلمات آفة عاملا خصوصا من لا زائر ولا ذاكر له من تعلم به اسمه مولانا يا رب العالمين اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة والبهجة والنور علينا وعلى أرواحهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما تبرقنا من بعده تبرقا معصوما ولا مثم ذنبا مغفورا اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا من حوائجنا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم انت حلال انت رضا دنيا akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.